Саха Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин ааҕар дьиэтэ уонна кулууба тэриллибиттэрэ быйыл 100 сыллара буолар. Уолба библиотеката уонна норуотун айымньытын дьиэтэ нэһилиэк олоҕун эргийэр киинэ буолар дуо? Бу туһунан Жанна Бурмистрова оҥорбут материалтан билсиҥ. Уолба кырдьаҕас нэһилиэк. Эмчит Куома оҕонньор бастакы артыыстара Дарья Слепцова, Анна Егорова, бэйиэт Макар Хара, мелодист Игнатий Слепсиев Уолба киэн туттар дьоно. Игнатий Слепсиев аатын сүгэр норуот айымньытын дьиэтэ үлэтин 2016 сыллаахха тутуллубут культурнай-спортивнай кииҥҥэ ыытар. Бу чөкө саҥа дьиэ уолбалар олохторо сэргэхтик уонна түмсүүлээхтик ааһарыгар тирэх буолар сүрүн тутуулара. Барыта үчүгэй, ылаас баҕайы дьиэлээхпит, киэҥ-куоҥ тэрээһин ыытарга барыта баар условия баар диэххэ. Аһаа. Уонна кыра нэһилиэк буолан түмсүүлээхпит, туох баарга барытыгар бииргэ түһүнэммит уопсай мустан мунньахтаан барытын сүбэлэһэн оҥоробут. Оттон библиотекаҕа төттөрүтүн элбэх киһи мустар кыаҕа суох. Дьиэ уу хонор сиригэр турар буолан акылаата хамсаан, муостата иҥнэл-таҥнал барбыт, эбиитин тэллэй ыспыт. Онон киһи күүскэ хамнаммыта, хаампыта барыта арай бу кэчигирээн турар кинигэлэргэ сабыдыаллыах курдук. Онтон да сэрэхэчийэн 8000 кинигэлээх фондаларыттан манна быһаҕаһын эрэ хаалларан туруораллар. Ааҕааччы туһанарыгар диэммит олох аҕыйаҕы хаалларан турарабыт, били акылааппыт туох буолан хамсаан хаалан уонна стеллажтарбыт оттон хуллан хаалыах курдук көрүҥнээхтэр этэ. Инньэ гынан дьону холобура эмсэҕэлэтиэхпит диэммит, сэрэхэдийэммит стеллажтарбытын уонна кинигэбит фондатын улахан аҥарын барытын атын дьиэҕэ көһөрөн турарабыт. Онтон ааҕааччылар киирэннэр ыйыттахтарына тахсан тоҥ дьиэттэн Таһааран биэриэхпитин сөп, гынан барантан туох буоллаҕа дии. Уопсайынан оннук үлэлиир ыарахан. 100 сылларын көрсө бу икки тэрилтэ көрдүүр-ирдэһэр үлэни ыытар, араас тэрээһиннэри торумнуур. Ааҕар дьиэҕэ төрдүттэн саҥардыы үлэтин ыытар баҕа санаа туоллар, бу үйэлээх сааска бастыҥ бэлэх буолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.